Darabaların büyüğünü itiyak Semen Danilov atının Askola yöneticilerden Sahalı Belediye kanalı kıtta ve Sahalı Belediye'lerin. Merhaba, ben bilinler. Merhaba, ben adım Gabriele Valeri. Xablin üst iti beriyem hep. Onu pete takına haklatılın. Müstügü itim. Samır kenten tohtuk sarı. Kustuk. Молодец. İkisi iti. Piyatka sahalı hadak boları. Piyatka da. Cilah. Молодец. Üst iti. Atırcak ayın kenten hanlık öykeleri. Atırcak sen may jara. Bomashtur wakta. Atırcak ya balanda. Hep Молодец. Bravo yardım bilenlerin. Sen de. Ben adım Samira. Класс. Min hayya haklat bilem üse itene hatane pita takhne. Şalay bistigo ite. Samur kinten khalana tok taksari. Ha? Samur kinten tok taksari khalana. Sahalı. Kustuk. Hep. Ha, ikisi ite. Kalian sakhalı khada khore. Ha? Yatka. Silah. Silah. Hep. Üse ite şa. Atirja kalian kinten khanna kai kalari. Avgust. Kaya da cennet de. Balagan ya. Var mı ya? Молодец. Все. Здорово, прям блинер. Здравствуйте. А? Белинleri. Петр Михайловна. Класс. 9B. Ayakha üst iti berem hep onu ene epita takhana haklatılan. Es. Şa bisiga iti. Samur kinten khalana tok taksari. Tok? Samur kinten. Samur kinten. Да. Talbak. Oh. Şa ikisi iti. Yatka sakhal khada khore. Atak. Tok. Üst iti. Atarjakha yumkin takhannik kalari. Atarjak sen tu. Oh. Coba ya, Pak. Bravo bayan bilinler. Sasha ben. Я Саша. Kelas. Шестой В. Ayakha üst iti berem onu hepket pita takhana haklat ulan. Хорошо. Bisiga iti. Samur kinten khalana tok taksari. Тоқтам. Samur kinten. Смырнет огой. Ардах. Радуга. Sakhalı. Sakhalı. М, Даханна. Чеки вопрос. Пятка ден sakhalı hadak khore. А? Пятка. Не знаю. Çeso iti. Atarjak ayın kinten khanna kai kalari. Не знаю. Have. Merhaba. Merhaba, meğer bilinler. Мен атым Лапчев Илдар, мен 6 Б клаһын öğrençiyim. Men hemen de Jalafat'ın şkolada görüyorum. Ayakta bilin üst iti berahbet, ona hepke pita takhana haklatlan. Mistiga iti. Samır. Samur kinten khalana tok taksari. Balıt. Ой, Güntak. Oh. Чеккис давай. Пятка sakhalı hadak khore. Ha? Пятка. Пяткара. Ben de var. Çok ладно. Чеккис ити. Atarjak ayın kinten khanna kai kalari. Ben de.
Сказала. Все ладно.